Бүгүн биэриибитигэр кыттыыны ылар үлэ, спорт, самодеятельность кыттыылааҕа, ветерана Иван Иванович Токумов. Иван Иванович, бүгүн эһи биһиэхэ бу сэрии тулаайаҕын оҕото быһыытынан эһини кытта көрсөбүт. Онон бүгүн эн Иван Хрисанфович Токумов бэйэн төрөппүт аҕан туһунан кылгастык билиһиннэрэргэр көрдөһөбүн. Мин Токумов Иван Иванович диэммин 1939 сыллаахха 95 күнүгэр бу алааска күн сирин көрбүппүн. Ол аата 75 сыла буолла. Аҕам буоллаҕына мин үстээх эрдэхпинэ 45 сыллаахха бастаан саба ньиэбэ саба түспүтүн гынна 1941 бэс күнү түспүтүн гынна амарный хомуурга Бу алааска Кыһыл Кулаада холкуоска председателлии сылдьан повестка ылан ыҥырыллан мантан аҕыс биэслээх нэһилиэкпит киинигэр Дьиэрэннээххэ барбыттар. Ону уопсайынан бу түөрт биир, түөрт икки, түөрт үс сыллардаахха бу Кулаада алаастан 40 киһи барбыт. Онно бастакы хомуурга барбыттартан үс киһи эргийэн кэллэ. Дьөгүөрэ Уйбаан Иванович диэн уонна Чаҕылыһап Хабыса диэн уонна Сараайап Баһылай диэн кэлбиттэрэ. Оттон кэлин түөрэн иккигэ барбыттар түөрэн үс, түөрэн түөрт сыллаахха Маттыан Барылаама Левантан Марка бэйин кэлэтилээбиттэрэ. Дьэ уонна дьэ биэс хас киһи кэллэ быһыылаах алта киһи. Уонна аата барыта сэрии толонуга хаалбыт. Ордук ынырыктаах Уос сэрии кэлэн дьэ сири-дойдуну Саха сирин баата аймаан бу кыра Саха сирин бу кыра нэһилиэктэриттэн эмиэ киһи барыта баран Ийэ дойдуларын көмүскээн кыргыы хонуутугар охтубуттар. Мин аҕам сүрүн бииргэ баран баран сүрүн күүскэ сылдьан баран ээ сүрүн үс сыллаах сылдьан баран биллэритэ кэлбитэ онтон ураҕа уох өллө диэн биллэритэ кэлэн үс сыл көрдө сылдьыбыт. Иван Иванович эһиги бу Кыайыы 60 сылын көрсө Кулаадаҕа мустаҥҥыт Кулаада дьиэрэннээх толоонуттан барбыт хорсун буойуттарга анааҥҥыт бу сэргэлэри туруорбуккут. Бу сэргэ туруотугар кимнээх үлэлээбиттэрэй, ким идеятынан уонна бу туһунан кылгастык кэпсииргэр. Бу эргэ биэс сыллаата, ол аата Улуу Кыайыы 65 сылыгар Мин кыыһым Ефросинья Соколова көҕүлээһининэн бу Быкайка эскиэбэр оҥоһуллубута. Онно манна үлэлээбитэ бу нэһилиэк балаас уолаттара Петр Иванович Варламов диэн, Винокуров Иннокентий диэн, Владимир Ермолаев диэн хаама үлэлээбит дьоннор ити. Онно манна кыра ыһыах хоту тэрийбиппит, онно барыта күрэхтэһиилээх, бары бириэмэлээх дьону аһата сиэтэн, уонна ол үлэлээбит дьоҥҥо ити биэс киилэлээх электрическэй чаанньыгы бириэмийэ биэрэн, дьэ үөрбүттэрэ көппүттэрэ. Ол даарка күнэ буолар сааккатыгар онно остуол тэрийэн аһата сиэтэн күрэхтэһии буолбута. Ити оруобуна биэс төгүрүк сыл буолла. Боһуруллан турар, кыайыы күнэ алта уолла. Билигин кыайыы ыла 65-э дии. Аны бу буолла өссө кыра Буотун үөһэ сухуруйа уол ким барыта ыраахтан кэлбит айан дьоно уонна уол сэриигэ барбыт уосанан манна баар дьоннор ийэлэрэ убайдара аҕалара бардаҕа дии. Ону кинилэр бары көмөлөөннөр ити үөһэ соҕуру плитаҕа манна остуолба туруоран маны сөрдүк оҥорон үөһэ соҕуру ордук туохтуур санаалаахпыт. Ону оҥоро дьоннор бааллар. Холобур, биһи күтүөппүт Чөркөөххө Жегусов Тарас буот улахан гына исписээнэ манна плитаны оҥорор уонна Лепсов диэн киһи баайаҕа эмиэ оҥорор киһи баар. Ыната чэпчэки. Очоҕо эдэр дьоннор инники оҕолор өйдүү саныы сылдьыахтара этэ буолла. Дьэ бу дойдуттан манна дьон олорбуттар, манна манна дьон барбыттар игин диэн. Манна олохостобо туран баран плитаны яа. Холобур, Дьэбдиргэҕэ аҕайам тыһыынча оҥотто эрэ. Мин бараммын Кыайыы күнүгэр сэттэ маайга бутуубу хаатахпытына баайаҕа кыдьыктаах диэн аппына буотун буну кэстэрэ харбата сыа-сыабын оруобуна тохсус маай иннинэ аҕалбытым ити билигин кыайыы болосута тураллар кыра муҥка көрдүк плита маннык. Онно бу мантан барбыт түөрт киһи итиннэ оҥотторо манна өтөрдө аарыма түөк кыралаах тобо турарама үөһэ улустаан халлаа дойулаан уонна манна манна дьонно барбыттар хаманна оҥорон Бу маны олбуору ини сөргүн оҥорт. Ордук үбэлээбит. Инникитин бу диэн өссө бу кыра буолла. Бу Ефросинья Ивановна көҕүлээн бэйэлэй дөбүнньэти. Ол аҕам туга бол, иэнэ ол. Эһэтин тугар. Кырдьык бу кулаадалар дьиэрэннээхтэр түмсэннэр бэйэлэрин олорон ааспыт дьоннорун үйэтитэллэрэ бу кинилэргэ сүрдээх махталлаах суол. Онон инникитин даҕаны Уйбаан Иванович эппитин курдук бу оҕолорго хаалар биһиги инники көлүөнэбит кырдьык маннык дьоннор олорон ааспыттара диэн киристээн ол баҕа санааларгытын туолалларыгар уонна инникитин даҕаны өссө даҕаны биһиэхэ маннык сырдата кэпсии тураргытыгар баҕарабыт. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Күн биһиги биэриибитигэр сырдатыахтаах геройбут Түмсүү холкуос председателэ Иван Иннокентьевич Максимов буолар. Онон да бүгүн биһиги бу Кулаады сайылыкка кини сиэн балтыларыгар Попова Фекла Ивановнаҕа уонна Маркова Анна Ивановнаҕа ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Фекла Ивановна, диэн бу бүгүн биһиэхэ Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн передачаҕа кытта олоробут. Онтон кистэл буолбатах, урук даҕаны манна сэрии кэмигэр хоргуйууну буолан ааспыттара. Ол туһунан ахтыылар хомойуох иһин уруккута кистэл буолан сабыллан сүтэн хааланнар билигин бу сырдатыы үлэтэ бара турарынан сүрдээҕин киэҥ хабааһыннаахтык ыытылла тураллар. Онтон биһиги даҕаны нэһилиэкпитигэр ити хоргуйуу таарыйан ааспыт. Оччолорго даҕаны бэйэтин сатабылынан, дьаһанан, кыахтаахтык тэринэн олорбут председателлэр бааллар этэ. Кинилэртэн биирдэринэн эһиги убайгыт Максимов Иван Никентьевич Второй Иван буолар. Онон дьэ кылгастык биһиэхэ бу Иван, Второй Иван олорон ааспыт олоҕун, кини үлэлээн ааспыт кэмнэрин сырдатан ааһаргар көрдьөөбүн. Уйбаан Иннокентьевич Максимов Торуой диэн бу мин аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт киһи. Кини Түмсүү холкуос тэриллиэҕиттэн икки аты, икки ынаҕы, биир биэни холбоон холкуоска киирбит. Уонна холкуос тэриллиэҕиттэн күүһүн харыстаабакка үлэлээбитинэн барбыт. Кини тыллаах-өстөөх, саҥарар-иҥэрэр, кэлэр-барар киһини бастаан пиэрмэ биригэдьииринэн анаабыттар, онтон Холбуйар бэрэссэдээтэл иҥин буолбут, онтон уопсай холкуостаахтар мунньахтарынан бэрэссэдээтэлинэн талбыттар. Кини ол сылларга айас күүһүн-уоҕун барытын түмүнэн, өйүн-санаатын түмэн, таһаарыылаахтык үлэлээбит. Хас саас аайы сайын, күһүн барытын оҕордук аттарынан туохтаан үлэлээн испит дьону түмэн хоргуйууну таһаарбатаҕа диэн кэпсииллэр уонна кырдьык да оннук этэ. Кини сайын буолла даҕаны ыҥыыр атынан пиэрмаларын кэрийэрэ, отчуттарын кэрийэрэ, сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри бэс ыйын бүтэһигэр дьону түмэн сиилэ сугаллара, онтон салгыы оттуу тэриллэрин оҥостон, аттарын, оҕустарын булан барытын дьэ тэрээһиннээхтик окко киирэллэрэ. Окко киирэн бараннар туох да бары турунан биир түмсүүлээхтик үлэлииллэрэ уонна саас буола ыһыыга эмиэ сирдэрин хорутан сииги куоттарбакка ыһыыларын ыһаллар этэ бурдуктарын ыраах барытын тус-туһунан алаастар этэ кинилэр сирдэрэ эмньигинэн онно көһө сылдьаннар дьэ Оттууллар даҕаны хаас ыһыыларын ыһаллар, от оттоон бараннар аны күһүҥҥү түбүккэлэр от бурдуктара үүннэҕинэ ону малатыылкалыыллар, быстаран бараннар уонна эрдэ бүттэхтэринэ аны атын холкуоска баран көмөлөһөллөр эбит Сардаҥаҕа уонна Кулаада холкуостарыгар. Уонна буоллаҕына от былааннаммыт отторун барытын толороллор эбит. Кыһын буоллаҕына ыархалаатын сарсыарда эрдэ баайа туран дьэ фермаларын кэрийэ барар, ким туох кыһалҕалаан барытын кэрийэн кэпсэтэн кэлээччи күн аайы барар. Дьиэтин буоллаҕына аҕата көрөр этэ кырдьаҕас аҕалаах, инньэнэн кыһаммат, турар да барар. Ол сылдьан дьэ кини холкуостаахтара аччыктаатахтарына араһаны ити толооҥҥо охтубут сылгыны кини күө үүтү кэм аһынан хааччыйар эбит. Инньэнэн биирдэ киһи киниэхэ хоргуйан өлбүтэ суох уонна эдэр ыччаттар иннэ тулаайах оҕолор бааллар этэ саастарын ситэ илик армияҕа барбатахтар инньэнэн ол оҕолор кэлэ-бара эмиэ киниэхэ сылдьан хонон бултууллар иҥин этэ туох баар сэрии буолбутугар турар турбат барыта сэриигэ барбыта эр дьоннор сорохтор тыыл тугар барбыттара, үлэ пуруонугар. Иннинэн оҕо-дьахтар хааланна дьэ ол кыһын буолла ыраах пиэрмаларга бараллар. Хоту Мындыыга эбэтэр балаастарга олороллор, ону барытын дьэ кэрийэн ол отторун-мастарын хааччыйан иһин бөрөнөн-таранан олорбуттара. Аны киэһэ ол кэлэн баран киэһэ сүөһү тириититтэн быа тэлэр, хайыы дьэ ону-маны оҥорор, отуотун барытын дьэ түмэн тугу барытын оҥотторор этэ уонна аны туохтуур сэриигэ туох тиктэрэр этэ итии таҥас отуойун хомуйан эмиэ туттарар аны арааһынай күһүн бурдук эт арыы нолуогун киллэрэн оройуоҥҥа туттарар маҕаһыыҥҥа буоллаҕына түүлээхситтэрин түүлээҕин туттарар дьэ үлэ арааһа элбэх этэ ону таһынан дьэ Туох оройуонтан сорудах бөҕө кэлэр. Уус Таатта уол оҥоһуутугар бараллар, Аалла Үҥкэ таһаҕас таһа бараллар, сэриигэ барбатах эдэр уолаттар уонна кырдьаҕастар. Уонна аны оскуола саһаана кэлэр, балыыһа саһаанын охсоллор. Араас үлэ барыта оҕото кини түбүгэ этэ барыта. Оройуоҥҥа киирэн мунньахха сылдьан таххар этэ ыҥырда аатынан, ээ сыарҕа атынан кыһын уонна дьонноругар кэлэн дьэ ону-маны сэрии туһунан иһин кэпсиир. Вот үлэлээн хамсаан дьэ этэҥҥэ сэриини түмүктээбитэ. Сэрии кэнниттэн эмиэ хас да сыл үлэлээн баран туоха Холкуоска үлэлээбитэ, сопхуоска үлэлээбитэ, пенсияҕа тахсыбыта уонна кырдьыар диэри олорон 94 сааһыгар олохтон туораабыта. Кини кини түмсүү холкуос ыччата үксэ туохха Мээндийэ кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ити онно удьуордааннар бары үчүгэй үлэһит буолбуттара. Кузьмина, Матрена Прокопьевна, Максима Петровна Ивановна оройуон чемпиона Нишина буолбуттара. Анна Петровна Лопатина, Кузьмина Александра Николаевна бары бастыҥ үлэһиттэр ааттарын ыла сылдьыбыттара. Уонна трактористар, ииннэр барыта Түмсүүттэн төрүттээхтэр просто кыһамньылаах үлэһиттэр этэ. Осеменатордар Марков Николай Николаевич, Иевлев Иван Лонгинович бары оройуон чемпиона буола улааппыттара. Кинилэр ыччаттара билигин эмиэ үчүгэй үлэһиттэр. Ону бу кини өлүөр диэри барытын сураһа, билсэ, кэпсэтэ олорбута, кинилэр үлэлэриттэн астына олорбута. Федора Ивановна кыыһа Анна Николаевна Моотун эмиэ бастыҥ үлэһит буолбутуттан үөрэр-көтөр этэ. Уонна өссө кини түмсүү холкуос эдэр ыччата ыччаттара эмиэ туохта таһырлаахтык үлэлээннэр Кузьмин Василий Николаевич Муотун киин кэмитиэттэн кытта 1948 сыллааҕы махтал сурук кэлбитэ грамота. Оҕоту бары түмсүүлээхтик, үчүгэйдик үлэлииргинэ дьаһанан олорбуттара. Хардаҕа холкуостан түмсүү холкуоска хас да ыал көһөн кэлбиттэрэ. Түмсүү сардаҥалар дэлби сутааннар, түмсүүгэ кэлэннэр ити Никифоров Иван Алексеевич диэн кэнчиэр аҕата, уонна Гермаяновтар эһэлэрэ Гермаянов Иван Иванович диэн ити уордаах Парасковьялаах убайынаан Матаннаана Парасковья Петровналаах көһөн кэлэннэр түмсүүгэ киирэннэр онно үлэлээбиттэрэ. Ити сэрии бүтэһик сылларыгар онно Дьаҕадьыҥҥа дьааһылаһаннар онно эмиэ оҕолору олордон эмиэ өрүһүйбүттэрэ. Уонна кини үлэтин-хамнаһын билигин эдэр ыччат барытын өйдүүр-саныыр, билэр олохтоохтор. Кини 90 сааһын биһи нэһилиэккэ ылбыппыт онно түмсүү ол ыччаттара бары кинини үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ, подарок оҥорон биэрбиттэрэ, ахтыы оҥорбуттара. Көстөкүүн Ньукулаевич Марков баар билигин кини ол кини эмиэ сэрии оҕо сылдьан үчүгэйдик үлэлээн холкуос махтанан ылбыт киһи. Фекла Ивановна ити Иван Иннокентьевич Максимов бэйэтэ бу бэрэссэдээтэллээн баран кэлин ити ыал буолан олордоҕо дии. Ол онтон ыччаттардаах дуо? Онно билигин кини туһунан кинини туйахха тарааччылар. Кини буоллаҕына Чымнаайыттан Ким Анна Порфирьевна Прокопьева диэн киһи кэргэн аҕалбыта. Кинилэр 50 сыллаахха Киэсэ диэн уол оҕоломмуттара уонна Татьяна Егоровна диэн аймахтарын кыыһын ииппитэ. Кини уолун ииппитэ Ваня Максимова. Инньэнэн үс оҕону иитэн, үөрэхтээн, үлэһит оҥорон ыал буолбуттара. Билигин ыччаттар элбэхтэр, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Дьону бу кырдьык бэйэтэ бэйэҕит ис-искититтэн үлэһит удьуордар буолаҥҥыт кырдьык кини олоҕун билигин салҕааччылар иһи буоллаххыт дии. Ити эппитин курдук Анна Яковлевна бу сиэн балтыгыт эмиэ биһиги сопхуос биһиги отделениеҕа билигин биһиги схпкаабытыгар дааркалыы сылдьар. Онон кырдьык даҕаны бу Торуой Уйбаан үлэтинэн-хамнаһынан биһиэхэ нэһилиэккэ аатыран атырдаҕа дии. Онтон эһиги балана Фекла Ивановна бу оскуолаҕа үлэлээбиккит, онно билигин эһиги суруйууларгыт хаһыаттарга, Таатта хаһыакка үгүстүк тахсаллар. Ол туһунан уонна бу суруйууну хайдах саҕалаабыккыный уонна билигин тугунан дьарыктанаргын кытта бэйэн тускунан кэпсиэн да. Бу Уйбаан Иннокентьевич Максимовы ким да сырдаппата диэммин 90 сааһыгар Кыайыы 60 сылыгар хаһыакка таһаарбытым. Уонна Кыайыы 55 сылыгар эмиэ таһаарбытым. Уонна буоллаҕына оттон бэйэм ити быйыл туохха суруйбутум. Эмиэ Таатта бу Дэбдигэ олохтооҕо Мааса Захарова Мария Прокопьевна туһунан уонна иллэҥ кэммэр ийэм туһунан паапка, убайым Максимов Миисэ туһунан паапка, Буторуй Иван туһунан паапка оҥорон бу музейга туттарбытым. Оннуктан бу арааһынай бэйэм нэһилиэгим дьонун, түмсүү дьонун барытын мунньаммын хаһыакка кэрийэн сылдьабын, аҕыннахпына ааҕааччыбын, иллэҥсийдэхпинэ. Онно бэйэм эмиэ кыратык хоһоон суруйабын. Уонна иистэнэргин билэбит? Ээ, иистэнэбин оттон. Онон Фекла Ивановна оттон билигин биһиэхэ ыалдьыппыт буоларын быһыытынан кэнники бэйэн айбыт хоһооҥҥуттан биир эмэ хоһоону ааҕан иһиллэҕин. Хоһооннорбун туохха биэрбитим, хороон библиотекаҕа биэрбитим, суруйан көрдөөбүттэрим. Ытык Күөлгэ эмиэ түмсүүгэ хороҕор сылдьааччыбын. Урук бичик күнүгэр игин эмиэ сылдьааччыбын. Дьэ, бу кыра этим диэн биир хоһоону уруһуйбуппун ааҕа. Уоттаах сэрии сылларыгар үөрэммэккэ олорор аҕа диэни билбэтэх кыра дьүдэх кыыс этим. Ыраах түмсүү холкуоска ыанньыксыттаан үлэлээн соҕотоҕун ииппитэ оҕолорун мин ийэм. Эдий Дора барахсан эрдэ туран кыһынын кыһынын эһэтиниин мас эрбээн үлэлиирин сөҕөрүм. Убай Миисэ сайынын окко сылдьар үлэһит Оҕус сиэтэр от мунньар холкуос бастыҥ оҕото. Үгүс элбэх түбүктээх ийэбитин аһынан, илин арҕаа сүүрэрим ынах торбос хомуйсан. Кыһын түннүк кыһыйан балаҕаммыт сырдыыра, киэһэ ыамҥа тахсыһан тымтык уота тутарым. Саллааттарга ыытаары куобах тириитэ имитэн, үтүлүгү сирийэн түүнү быһа тигэрбит. Пиэрмэ быатын хатара, онно сиэли тыытарым, сааһылыырым, наардыырым. Баттыктарга тайанан саллаат Бүөккэ кэлбитэ, уоттаах сэрии туһунан сэһэргиирин истэрбит. Сэрии Кыайыы буолар сылыгар Первэйгэ үөрэнэн Первэйгэ үөрэнэн сааскы ылаас халлааҥҥа оскуолабыт таһыгар биэтэҥнэһэ турбуппут. Арай почта диэкиттэн сүүрэн хааман иһэрэ кугас куудара баттах бураллаҥнаан ньуучча Биэрэ барахсан. Үөрэ кэлэн үөрэ-көтө кэпсээбитэ кыайыы буолбут сураҕын Кыайыы буолбут сураҕын үөрэ-көтө истибиппит, дьоллоох олох кэлбитэ. Махтал. Дьэ кырдьык даҕаны бу биһиэхэ олохпутугар, олорон ааспыт олохпутугар биһиги биһиэхэ сэрии кэмнэригэр бэйэлэрин үлэлэринэн-хамнастарынан аччыктааһын таһаарбатах Түмсүү холкуос председателэ Максимов Иван Викентьевич Второй Иван билигин даҕаны уос номоҕор киириэҕин киирдэҕэ. Онон кини үрдүк аатын чиэстээн бу Кини балта Фекла Ивановна кини туһунан ахтыыны оҥорбутугар билигин махтаныаххайыҥ уонна сэнникитин даҕаны Фекла Ивановна бу нэһилиэгин дьонун, Кинилэр олохторун-дьаһахтарын, бэйэн аймахтаргын сырдатан оҕолорго, сиэннэргэ хааллараргар баҕарабыт уонна эрэнэбит даҕаны. Эдэр ыччаттар кытаатан өбүгэлэрбитин сөргүтэн, кинилэр үлэлэрин-хамнастарын кинигэттэн, хаһыаттан, сурунаалтан булан ааҕа үөрэнин. Аныгы ыччат барытын ааспыт олоҕу билиэхтээх, төрүччүгүтүн игин үөрэтин. Мин эмиэ төрүччүбүн барытын мунньан үөрэтэ сылдьабын. Суруйаммын аймахтарбар, оҕолорбор, сиэннэрбэр биэрэбин. Вот Дьэ баһыыбаларын. Онон бүгүн биһи эһиэхэ ыалдьыттаабыттан олус үөрдүбүт. Уонна бу сайылыкка кэлэммит сылаас алаадьы, үттээх чэйиэммит дуоһуйан, бу кырдьык Кулаады сайылыга билигин даҕаны истибэккэ үлэлии-хамсыы олорор дьоннордоох буолан, бу биһиги наһаа үчүгэйдик кэлэн барбыппытын иһин бу хаһаайкаҕа Анна Яковлевна Марковаҕа эмиэ махталбытын тиэрдэбит.